بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 21 tarík cónibar, Februari 2 mac, 2026. Arkan ARSA Aza Azi TV News ottu bekkún hóbor hóbor fúnodde Rohingya mozlum báin onorá dehí dilor sáte cúkuriya gorá zar. Ramadan Karim, Shahr Mubarak. Allah Tabarak wa Taala añáráre beggúnore mubarek macor mubarek hamore anjam dibolla bóliyore Allah Tabarak wa Taala añáráre beggúnore toufik douk, kobul gorí louk. Ei mubarek macor ajor sowabore Allah Tabarak wa Taalar hát mubareke dibo. Mor báiyain, ibá 12 macor mazé ek mac, 30 ruza, 30 foros. Mor báiyain, Allah Tabarak wa Taala añáráre beggúnore ei 30 foros, 30 ruzare dóriyore foros nomazore adai goríbolla, nofoliya nomazore, zikir azkarore, telawotore, zedún bála ham asé, sodka hairatore, beggúnore goríbolla Allah Tabarak wa Taala añáráre toufik douk, mor báiyain. Ar sehet afiyotor mazé rakók. Tóile mor báiyain, kissú hotá de asé, thaimor uore, woktor uore foóñsai dim bóliyore acá gorír. Rohingya Best Team or torfótti hotá iín hoó no zar. Toi dorkari hísabe, zorurot hísabe hámaha kissú hotá hoó forer. Kiyólla woktor uore, thaimor uore foóñsai no dile ar honó uggwá obuz maincé añáráre hotá iín de no hoó, honó kiyé héen hoibó bóliyore toggúri hotá hín foóñsai diya foredde onorár hañsé. Tóile mor báiyain, Busidongor mazé Mog bagi ókkole hondilla gorí ottasar gorér, hon kisimor zulum gorér, hoibar zuur de nái. Héndilla Mongdor mazé hondilla gorí bepordayi zulum gorér, hoibar zuur de nái, onorá dehór, fúnor, zanor. Ei zana fúna iín algói óibo de hoóñtte hoi faro né? Ei zana fúna iín Mog bagir zulum, Mog bagi hótom óibo de, Mog bagire añára, añárar dec Arkanottú hótom gorí feli faijjum de hoóñtte hoi faro né? Añára zodi solla sulukir mazé, ijtimai hamor mazé añára kodom dhali dóile, enfirazi ham no gorí dóile. Toi ijtimai hamor maáni ki? Enfirazi hamor maáni ki? Mor báiyain, enfirazi ham ki hoó faro né? Ze zeén hoóbo hoógoi, ze zeén goríbo hoógoi, aññí WA goijjúm. Aññí WA goríyaré, nicá tablet goríyaré, gór bañdiyúm, fuziyain faliyúm. Yián óilde enfirazi ham, najayez ham. Ar kiyé hoódde, hoódde aññí NGO goijjúm ni? NGO goijjúm. Baade NGO t góliyaré thiañ foicá hamai, fuziyain faliyúm, aññí yó háiyum loiyúm. Yián óilde enfirazi ham, enfirazi báfa. Ar ki hoódde, aññí tabbe goijjúm, tabbe, tabbe. Aññí tabbe goijjúm, fuziyain híngiri faliyúm, honókiyór hotá no fúniyúm. Yián óilde enfirazi ham. Ar ki hoódde, aññí Mog bagire hána saman añçai diyúm. Hána saman añçai dile Mog bagire Bangladecóttu kiniyaré Mog bagire saman añçai diyúm, baade aññí híngiri soliyúm. Yián óilde enfirazi koul, enfirazi báfa. Ar ki hoódde, aññí honókiyór hotá no fúniyúm ni? Din to duniyaittú búfura zaibói, aññí mosjid modrasa gorát táikkum. Aññí modrasa gorát táikkum, sanda tuli tuliyaré, baade de asé ki nam hoó, fuaindóre fonná foraiyúm, modrasa baindúm, fuaindóre fonná foraiyúm. Baade honókiyór hotá no fúniyúm, añár gán bála ham. Yián óilde enfirazi báfa. Ar ki hoódde, aññí decót mastori goijjí ni, eçéo mastor, deinari fúzir mazé diya. Aññí fuaindóre private foraiyúm, fonná foraiyúm. Baade aññí iskul kúli diyúm. Baade añár gán barik ham, añár gán aññí goijjúm. Yián óilde enfirazi koul, Aziba. Ar ki hoó de añára hazoinna minna gunda fathi goijjum. Bangali de asé ki nam hoó, ei giya border guard fulicore tiañ foicá hábai hábai recót di diyaré añára eçé tákiyum. Fathir nam di koumoré bút bana banaiyaré mari diyum. Koumoré kidnap goijjum, kotol goijjum, baade saiyóya fathir nam diyum. Añára Bormare maribólla zaiyum, Arsare maribólla zaiyum. Hé hoói fathir nam di di, baade Bangali gundare de asé, ki nam hoó, Bangali gunda border guard fulicore tiañ gús di di, añára zindigi eçé goijjum. Yián enfrazi bafa, enfrazi koul, yián dile gumra de asé lain. Ar ki hoó de no añára president goijjum. Refugee-re añára president, añára leader. Zendilla gumra ókkol héçe fúlor sora gola di di duñr diya. Fúlor sora gola diya diya, fise fise duñr diya, buli guru dóilla gori gori ariya. Hoó de gumra ókkol. E gumra ibá yó enfrazi bafa, enfrazi koul. Mor báiyain. Ar hodún hoó de añára tal bazana goijjum, tal bazana nasiyum. Maiyafuain morotfuain boniyaré nasiyum, baade mela cóbat biyát mazé nasiyum, tal bazana goijjum, baade dúl hottal baiyum, tal bazana goijjum, maiyafuain boniyaré nasa dóijjum, kúci goijjum, boñl kela diyum. Iín óilde enfrazi koul, enfrazi bafa. Boñl kelaiyar player ókkol zehón Jarmanittú aiccé hoór, ítattú fouji tim hodún asé, hátiyari tim ki asé? Jarmanittú zibá musolmanor fua refugee mazé aiccé, hítattú hátiyari tim asé né? Fouji tim asé né? Accá, tattú boñl kélar tim asé. Boñl kélar tim loi Arkanot zaiyóre lorai goríyaré decór mosola hól gorí faribó né? Nofaribó, nofaribó. Mog bagiye guli maille, Bormaye durung maille, tuáñr boñl kélar kélaçiye ki bal hári faribá né? Nofaribá. Tóile eçé zedún añára refugee mazé gorír, iín beggín enfrazi ham, nizor monca fura gorídde, nizor arzu fura gorídde, zar hoót te maridde. Zar hoót te kuríl mariyaré añára ki gorí felaidde? Hótom gorí felaidde. Tóile elaiyó enfradi ham, enfradi koul, enfradi bafa, onoráre sáf gorí dahá diya giyé toó. Ehón ela ijtimai koulor mazé aiyó. Ijtimai bafa, ijtimai hamor mazé aiyó. Ijtimai ham ki? Ijtimai ham óilde zedún ham hoiyé, enfradi ham, ham hín nogorón. Saiyó, mosóid madrasa dó nogorón ni tóile? Fuain dó nogorón ni, ehén hobe. No, no. Hín bura maincé furo. Ziín bura manúic osolo ói giyói, biyarimma ói giyói, biyarimma mastor moloi nái. Biyarimma, diabetes ola, pressure ola, oinno oinno biyarimma moloi mastor nái. Ziíne hátiyar hañdót loi nofaribó, ziíne longca hañdót loi nofaribó, ziíne 47 mari nofaribó, ziíne durung mari nofaribó, misail mari nofaribó. Héndilla moloi mastor hodún nái. Ei híbaye mosóid madrasa hín goró. Hotá buzó niya? Tó añárattú ki gorá foribó? Ijtimai ham gorá foribó. Ijtimai ham ki? Thennin loi, gan hañdót loi maron goi. Thennin loi, gan hañdót loi zodi nomarile, tuñíyo fúrai zaibá goi, tuáñr nosolo fúrai zaibá goi, tuáñr dino zaibá goi. Tuñíyo Ingras ói zaibá goi. Kiyólla Ingrasor dawot, Yahud Nasarar dawot beci soler. No buzó, onorá dehó tó suke. Yahud Nasarar batelor dawot beci soler. Tó batel hótom óibo de hoóñtte, tuñí thennin loi gan hañdót loi mara dóilla. Tó yián óilde ek nombor mazé ijtimai ham. Tóile dui nombor mazé ijtimai ham ki? Solla suluk on, solluk tagon. Tin nombor mazé ijtimai ham ki? Beggúnor nozoriya eddilla ói beggúne ekkán ham gorón. Sair nombor mazé ijtimai ham ki? Ek báiyore ek báiye maf gorí di felon, hásorot no rakón, adawoti ducmoni hín no rakón. Kiyólla adawoti ducmoni zoriya ducmon boli zaibogói, tuñí ar de añí hótom ói zaiyum gói. Ki ze ijtimai koul ki? Ek musolmane ar musolmanolla ducmoni no rakón, ek báiye ar báiyolla ducmoni no rakón, ek báiye ar báiyor fisali fori no tákon, ek báiyore ar báiye maf gorí don. Yián óilde ijtimai koul. Zodi hándilla añára ek báiyore ek báiye maf no didde óile, maf gorí no didde óile, ekzonor foti ar ekzonolla ducmoni rakí didde óile, ducmon mein targetor mazé foóñsi zaibogói, añárare hótom goríbar rastar mazé foóñsi zaibogói, añára ducmonore hótom goríbar dháki ói zaibogói. Mor báiye. Tóile añárattú ziín gumrahi rasta hoiyé yá, enfurazi ham hoiyé yá, híinottú añárattú tóuba ilallah goríyaré. Allah tabaraka wa taala formadde, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah tawbatan nasuha wa tawbatan qablal maut. Allar hañsé ei Romzan Córifor mazé báiyain tóuba goríyaré, enfurazi hamoré edi félaiyaré, añára ijtimai nozoror mazé óiyaré, ijtimai torika loiyaré, ijtimai fikira loiyaré, ijtimai bafor mazé añára kodom dhaliyaré, añára beggúne solla suluk hamzorir sáñte, añára beggúne وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجات، أعظم درجات. Ó mor báiyain, Allah taala azim darajat dibo hoódde. وأولئك هم الفائزون. Tóu tola bili mor báiyain, Allah ye tobbir añárare faiz goribo hoór, zitai dibo hoór, kamiyabit foóñsai dibo hoór. Tóile añárare Allah ye azim darajat dibo hoór. Te añárare Allah ye diye de jannate mal loi. Añára Allar rastar mazé zettót mazé jihad fi sabilillah goríyum, Allah tabaraka wa taala añárare duniyait ó kamiyab goríbo, ahérat ó kamiyab goríbo, azim darajat dibo. Allah tabaraka wa taala tase ducmonor foti añárare faiz gorí dibo, zitai dibo, mor báiyain. Tóile añára tase beggúne ijtimai nozoror mazé aái zaiyói, zedún enfurazi ham onorare dahái dilam, iín bilkul no goríba, mor báiyain. Iín edi félai. Iínor zoriya añára decó loi no faiyum, koum ó hótom ói zaiboi, añára din ó hótom ói zaiboi. Enfurazi hamor zoriya. Hétolla ijtimai bafa, ijtimai fikira, ijtimai kodom, ijtimai ham, añára dase ki nam hoó, thennin loi, gaan loi, dase ki nam hoó, añára ducmonore mari hótom gorí félaibolla, añára beggúne Arakan Rohingya Salvation Army fúañti óiyaré, añára tokbir goríyaré, mara dúri ói mor báiyain. Maijjó, halas, mokrike jala, hótom ói zaiboi. Zodi no maro de óile, zar zar hara tete baiyo de óile, zar zar hara tete baad, duniyaittú hótom ói koborot zaiboi.